Ripengrang, chinga da·ode Arowa Camp-oni ua Shillongchina re·angskaengjok. Shillong bajar cha·emanang, Shillong bajar uimanang songchi re·aignok da·ode mo. Polo Ground-o da·o ian ino gari doni mitamde bajarchi re·angtokagon. Angade doangjawa jokon. Aratiba nikenga. Ra·na nangaba dongjade. Nabas ningjok ora. Chinga da·o PB ona dobaenga. On·tisa kam nangani gimin dobaengjok da·o. Sokna bang·jajok. Ian ise gan·bachim da·ora ding·sraengjok. Unora dobaera da·ora ding·sraengjok. Da·sede sina sina dakachim da·ora ding·baengjok. Sokna am·engjok. PB. Walosa bajar cha·batani mano. Walon dakpile mande bang·a. Salode komia, indiba jensalo wal ong·ahamo, unode bajar cha·na ong·katgiparang bang·bataro. Nike official dakgiparang aro salo jakchagijagiparang bisong ong·katba aro. Sokaha PB-ona, ripengrang. Negimin uan bajarde. Bye, jok. Thank you. Thank you. Thank you so much. Da·o chinga bajar morchi napange nina am·enga. Mor dal·gipachi napanggen. Oh, bajar cha·gipa mandean bang·a ekdom. Chabotsa roram ba·jok. Dakpile mande bang·a. Mande bang·a. Chingaba dikdiksa rorame rona. Bostu ra·anirangde dongjawagon, indiba dikdiksa rorame ronasa. Be. Hello guys. ये नो। ये मेरा फ्रेंड है। कहाँ से आया? तुरा। तुरा से। कैसा है? ठीक है। ठीक है। दोस्त। ये भी दोस्त है। हाँ। और ये भी दोस्त है। हाँ। जो शिलोंग से मिला है। ये बहुत अच्छे हैं। हम लोग जाएगा कार में। अभी थोड़ा थोड़ा जाएगा। इसको जो छाड़ेगा ना, हम देखेगा। हाँ? ये जो आप नेट में छाड़ेगा। हाँ। देखेगा। अच्छा, ठीक है। हाँ? ठीक है। मिस मत कीजिएगा। अच्छा, ठीक है। An·chenga. Napangjo isi. Oh. Da·o ia Somchi bi·sana riksa ra·na sandengachimna. Dongen dongjawa, chinga da·o sandenge nina am·enga. Ian bajaro sorok te·bengjok, gariba bang·a ekdom. Da·o chinga ian sandi joljol nina jokbaengaha. Dongjama? Ekdom gari jam. Gari jam. Gari jam पूरा। ये एक मोड़ है, बड़ा वाला मोड़ है। Bano cha·enga, santi ama songa Shillong usa. Ei, uaniko ra·bae cha·engjok. Ano building mikango cha·enga. Iarangba cha·enga, iarangba cha·enga. Table dal·gipaba donga. Uade donga ekdom. Building dal·gipaona ra·bae cha·engjok. Me·rakkon. Ayo, bonglokmang. Pamongba. Good morning, Paikan. Good morning. Da·o chinga Paikanona sokaha. Da·o chinga mi cha·na am·enga. Mo buning. Da·o chinga hotel ge·sao mi cha·na re·angenga. Ian chingni bus. Chinga mijal Shillongoni re·baa. Da·o pringo chinga sokijok. 6 bajide ong·kujaenga. 6 baji ong·namengjok da·o. Iano mi cha·emang ne. Cha joljol re·angenok. Bano? Uichi? Angade dokankode ma·sijaengachim. Bano mi tik ka·a. Ua kosakosana. Gitalde ong·jahagon. Bhajiba namja, sima. Alu bhajiba namja. Be·ende simja. Iba ka·sinha gital ong·jua. Hai, do·chi omelette mo. Chinga mi cha·na nampachim. Aro bijak simarangko napmaia. Bijak gitchamrangko. Bijak gitchamrangko. Memang ka·sapae krimo cha·tanami. Bijak gitchamrangko on·enga. Cha·ja mangja. Cha·jawa. Ua Johnson-oni bae. Ino do·chi bhaji man·ama. Inon do·chi omelette tarie cha·srangenok dokan ge·sa dongbao. Do·chi, do·chi. Are do·chi omelette-ko cha·gen. Bijak simako on·o, jema. Bijak gitchamko on·o. Sede, omelette donga konde. Kuridi cha·jok. Omelette. Iniko cha·na iba sikajok omelette. Da·ode nokona sokbahamo ripengrang. Ian da·alde Robibar sal ong·aha, chinga mijal Shillongchini 9 bajirangosa re·baa. 9 baji batjokon chingni re·bao. Unosa chinga re·bajok 10, 10:30 dakerang ong·enok. Da·o pringo 10:30-osa nokonade sokbaijok.